Purchase your tracks today. Imo. Who come get this car now? Monica. Hey! Nwa bụ ngwongwo. Monica ngwongwo. Imo. Ibu ya n'ihu buru n'azụ. Ị blush wala, ị blush wala. Imo, wetin you come dey do for here? Na who come get car wey you carry? Car na my car o. Eh? Ah, na me get am. Get wetin? You. Car. Your own. How now? Wetin that one come mean? No, this one wey you do now, wetin come mean? Say I no fit buy car. No, no, no. Or I no fit get motor. No, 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 no. Those people wey dey drive am dey get five air. Chief Imo, you just shock me. See, I see you yesterday dey trek, today you carry car. How? Na so life be o. That person wey you know say wey no eat today, tomorrow that person fit become millionaire. Of course, definitely. One eme ntụgharị. Once you ntụgharị to your turn, it's jubilation to it. Anyway, na one of our uncle, Akunebuaju, him dey do giveaway. He dey give motor to less privilege. So I come go, they carry this one give me. Less privilege? Less privilege. Oh, but you no be less privilege now. Say it. Me? Wetin make me no be one? My papa never die. Uh-huh. But your mama still dey alive now. Uh-huh. My mama still dey alive. Enwe uru ọ na-aba, enwe onye m nri. My mama dey feed me. No be me dey struggle for myself. As the man don die, nga ahụ ọ zụkwara m. That very day my papa die, kwụ ego ọnụ. Na from that day na I start dey answer late privilege. No problem, eh? Kedu gị? Ah, the car fine o. So where you dey enter like this now? My brother, I dey go Port Harcourt o. Port Harcourt? Yes. You fit drive go Port Harcourt? I dey drive go Agbor. Na lie. Gwarimpa, I dey drive go. Gwagwalada, I dey go. Chief Imo. If you wan make I drive you na go Oguta 2, or Oguta 1, or even Ala Ekwe nga, ma ọ wụ Amusa, agbede ebe m na-ada aga. Eh, in that case now, I no go get wetin I dey do in my life sef. Make I just follow you go now. Eh? As your handbag, you know. Hey, let me go. Yeah. You wan follow me go Port Harcourt? Yes. Anywhere wey dey call Wait, wetin you dey talk now? You dey curse me? Eh? Sure you dey curse me with Igbo now? No, curse ke, me ke. I dey praise wetin you carry for front, my sister. Thank you. I say ihe i bu n'ihu, eh? Aja agbagbuola ego, gbagbuo onye buru gị. Thank you. Better not curse me. You sure say you no dey curse me? I dey me ke. Yeah, no problem. Na make I enter. Ee, ọga nga ọkụ na-eku, ịhụ dị ọtọ ọrị. Mmadụ ihe mega ebu ichili elu obi elu. Wetin you dey talk? I dey talk say that place, if you reach there, everywhere go catch fire. People wey go see you, they go shock. If they no shock for this one, they go shock for that one. Abeg, make we go, make I come enter, eh? Ọ ga-ebu gị n'ụzọ aba na moto na egbe elu gbagbukwe m. Chief Imo, make I enter now. Which one you hold the door? No. Hey, the car na personal car. They no dey use am do kabu kabu. A dey eji ya akwọ ọha mmadụ. Eh. But na only me dey here now. Oh, not only you. It is only you, but not only you. Ah, ah, shey na only me na stand for here? Person follow me dey here. Na so e dey be. My aunty, wey be my nephew cousin sister, wey dey do this birthday. Birthday? Yes na. But you no even know. I no be birthday, no be club I wan go. Birthday? Na responsible person birthday. And only responsible people go come there. So I be irresponsible? Wetin you dey try tell me? Na you claim am now. I just talk, you come claim am, kpọ your wedding. Abeg, no insult me because I wan follow you comot. No be say I dey insult, truth bitter. The person wey dey do am na medical doctor. As me kwa come be native doctor. Medical doctor, native doctor. Anyị agakọta together. Ya na-arụ na English, mụnwa na-arụ n'Igbo. Ịghọtago? Na my mama sister o. Okay. My mama sister. The birthday wey I dey go, na birthday of Doctor Honourable Mrs. Rose Clarice. Eh. Chinelo. Oh. Chukwuma. Oh. Mama Sophia. Okay. Mama Success. She is the CEO of SPS Clinic and Maternity Services wey dey for Port Harcourt. Wow. Also the CEO of New Creation Diagnosis and Pharmacy Limited. Otu Onyekwe. E never finish o. Wait. She is also the CEO of New Creation Conventional Maternity and Ụlọọgwụ Services. Wow. Also, wow. I need to go this party. I'm not done yet o. Wait. She's also the CEO of White Gold International School. This place wey I call, e dey for Rumuokpoko, Rumuokpoko, Alumo Road, wey dey for Port Harcourt. Wow. If you enter there, as if you enter that hospital. The first day wey they carry me go there, that time I get operational appendicitis iniquity. Ozugbo m na-agala ote, nwanne m nwaanyị amaga m aka n'afọ, dọrọ eriri afọ moto dobishie ya, karị ndị kwu operation nọ n'ime ya, dọshia ha afọ, shia m shi. Kamgbe I just go to myself. She is a surgeon. Enweghị ihe ọ na-ada anụ fọ. If you carry belle come there, under 2 minutes, were akpọpụtala gị nwa gị, were wrap nwa ka igwe nwa gị, nwa be ṅaa ṅaa. For that hospital, woo, if you see nurses wey dey there, all of them, they are cheerful. No be all this hospital wey you go go, nurse, their face go be like ndị okay, do face like this, like people wey goat wey smoke igbo. Nurse dem, na so dem dey smile. Chief Imo, Chief Imo, Chief Imo, Chief, I know achị ka ele mmụọ. Ma chi. Chief Imo, yeah, make I follow you go too now. Make I go see with my two eye. Eh? Not like when you witness something with your eye. If you reach there, wetin you go tell her? I go wish her happy birthday, ma. God bless you. God enlarge your coast. You will live long. You will everything you will. So if you no talk am, God no know say he go enlarge the coast. If you no talk am, you no go know say God go enlarge coast. So you go talk am abi you go sing am? Anyone, I go. I fit sing am too. Make I hear you. Happy birthday to you, Gege. Happy birthday to you. Aye, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Right, see what I talk say you no get sense. You come big, they carry everything oversize, oversize. You come reach for brain, they go just take 1 litre of brain wey get n'ime. No dey insult me. Happy birthday to you. You know, I think na me make a birthday. Na me dey do birthday wey you go point me happy birthday to you. You no get sense say you go talk say happy birthday to her. Okay, I go talk am. I sing happy birthday to her. Want to go? Happy birthday to her. Happy birthday to her. Ewo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to her. Ji nwayọọ ihe agbawa. This thing go break here. Mmiri awụfusha. Take am easy. Wait, which side dey come the point? This side na. Na there Port Harcourt dey. Egbe elu gbagbukwa ego. See Port Harcourt this side. Okay. Why be say you big, you no get brain? Ah, you don dey demonstrate wetin you dey do for club. Abi ewu snake, ewu elahia, ewu anaconda, eke ọgba. Yeah, I don make we dey go. If we reach there, I go do well. No. If you know say you wan go, you go push motor. Push motor no gree start. They dey push am before you go start. Eh. No problem. Go behind the car, make I start am. If you push am, e start. I carry you. If you no start. Purchase your tracks today. Small small o. No push am too much. No be you get am o. I think you will push. Merụla motor. Oya push. Push. Push now. Push. Push. Egbe eluigwe gbagbukwa ego. Push. Hey! I no just blame you. Shey na me, fine girl like you, wan follow you go party, go uplift you. Hi! Ah, God, I don suffer. Madam, no vex. Shebi you see now say I be wan follow am go. Na you say your mumu brother wey no get sense no gree me go. But anyway, I still send you my happy birthday messages. God bless you. Live long. Hi. Imo. Purchase your tracks today.